Mae'r glaw yn pistillio lawr yma yng ngheuer Brifysgol. Sherborne yn colli'r bêl I Gafin Bedad. Bedad yn ergydio. A'r cawr yn dod o hyd i'r rhwyd ochr. Thomas ac Evans I mewn yn gadarn gyda'i gilydd. Bedad yn ennill y penhiad. A'r eildro, y cawr yn defnyddio I daldra a nawr te mae Tyrell Webb yn glir. Webb i'r tîm cartre, yr amddiffynwr yn iwthio o'r neilltu, ac yna Haworth, y capten, yn clirio. Rhys yn gwneud digon o bosib I atal Tyrell Webb. Sherborne ag amser ar y bêl. Yn ei ffasiynol, yn syth I Webb! Webb yn taro'r postyn am gyfle I Pontypridd. Luke Sherborne, 200 o gemau Aberystwyth yn Uchafbwyntiau Cymru, feddwl efo wybod yn well. Pas Morgan yn cael ei gwiro gan Bloom yn syth I lwybr Webb. Webb yn codi ben, mae Bedad yn aros amdani. Webb heibio I Ellis ar yr ochr allan, yn croesio at y postyn pella, Maximovic oedd yno. Ar ergyd wedyn gan Lewis. Siap corff Maximovic ddim yn gywir ac yn methu manteisio. Baldock I Bloom. Cynghrair Cymru dan yn ei rhigen. Cynghrair proffesiynol. Yn ei chael ei nôl gan Karim Junior. O symudiad hyfryd gan Pontypridd. I mewn at Tyrell Webb! A symudiad gorau'r gêm yn cael ei goroni gyda gol gynta'r gêm. Mae yna 8 munud yn weddill a Pontypridd yn cael ei heiddiant o'r diwedd. 4 munud sy'n weddill. Jordan Follows ar gic. Mae'n cael ei dyrnu'n glir gan Michael. Y capten Haworth ar y foli. Mae'n cael ei gwiro a mae dal yno. Haworth yn ôl I mewn. Vincent yn gadw I ddadlamu. Mae Rose Miles yno! A mae Cwmamman Utd yn gyfartal. Smonach braidd gan Vincent a dyn trosedd ar y golwr nôl o dyfarnwr. Rose Miles yn cadw I ben I rwydo. A fydd hwn yn bwynt pwysig tua'r gwaelod.